Mozinho, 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 mozinho. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Dja N ben, dja N ben, dja N ben, dja N ben, dja N ben pa N, dja N torna ben. Dja N ben pa kel. Pô, la mudjer da-m beju so purfumu. Mozinho, dja N ben. Ô, Jolie, bai bu pô tinta la di riba. Tinta ku ten na saku. Tinta ku ten na saku pô la di riba. Epa, pesoa. Di ki jetu dja ben, dja ben, dja ben, dja ben, dja ben, dja ben, dja ben. Oji N ta ben pa mensanha, pa mensanha, pamodi, pamodi, pamodi dja txeu ora di sanha. Dja txeu ora di sanha. Dja txeu ora di sanha e pamodi di ami N ta atxa ma Cabo Verde ta ba lonji dimas. Bo ta ntende? Ami, ami N ka sabe kuse ki nhos ta pensa na nhos kabesa, ami N ta atxa ma Cabo Verdeanu anhos é sima diabu, sima xuxu. Sima xuxu. Sima xuxu, sima xuxu, sima xuxu. Mosi pa mostra nhos un kusa bunitu. Nhos olha, xa mostra nhos un kusa nhos olha. Kele kabalu ku ta munta onti muntal. Nhos olha, e na kel omi la proki munta. Kele kabalu bu ta paga bu ta paga 5 euro, es ta da volta ku bo tudu kes skola. Eu eu mas outro assim. Ki kabalu. Mosinho, nha ten fla un kusa ki nta kre pa tudu algen sabe. Ami nta kre pa pa algun di pesoas pa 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 oian nha rostu preokupadu li. Sinti rostu preokupadu ku kel ki bo ta pensa di mi. Solteru sinti rostu preokupadu ku Ka bu preokupa ku bu mudjer ku bu fidju pa fasi dretu Ka bu preokupa ku bu mai ki sta duenti Ka bu preokupa ku bu trabadju Ka bu preokupa ku mudjer ku ka ta da valor dentu kasa Ka bu preokupa ku bu ratxa kadera Ka bu preokupa ku bu obu ki ka ta labanta Ka bu preokupa ku bu kabesa Bu preokupa ku mi ma N ka ta konta mintira ma N ka ta kel-li ma N ka ta kel-la Ka bu preokupa nau. Pelu nkuantu ota fla nta konta mintira dja dja nba rabenta karni dintu di restauranti dja ben pelu nkuantu ota fla konta mintira nstaba ta namora gosi ninsin pelu ota fla na konta mintira nta fala ku nha fidju pelu antu ota fla ta konta mintira nsta ta da konsedju pamodi nho nho ka gosta di verdadi nhos ka gosta pamodi ki pamodi ki maioria di mensaji ki nta resebe é so di mudjer ki ta fla nessa obrigadu nessa mosinhu mi so pesoa munti pesoa nfla nau nka ta papia ku bo aki nba di feria nsta di feria nka ta ami nta ta kel un tempinhu li. Pa N papia un dos kusa. N ta papia un dos kusa so, N ten, N ta aproveita nha féria. Mas omi sa sta buru. Ami, mosinhu, kuse ki, ki mi, ami N txoma, ami N fasi vídiu, ami na nha vídiu ka sa pa nun mudjer obriga pa fasi nada di mariadu. Nada. Nen vídiu pa nha fasi nha mudjer felis dja wa ta fla ma N ta pui na prublema. Nton bu nasi dentu di prublema. Pamodi nhu monti di nho nhu pensa ma mudjer é saku batata ku ta kunpra la ta fika la ta straga la na kasa. Nhu ta nhu ta pensa ke ma mudjer kre me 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 ropa ki nhu sta dintu armáriu la na kasa. Ami nka sabi kuse ki nos kavaleru nu podi papia na vídiu pa nu fla ma nu ta ma nu ta ma nu ta insentiva pesoas. Mo si omi tudu ku raiba mi tudu ku raiba mi fla ma so so N bai bu txoman bu papia ku mi bu matan. Pamodi nha mon dentu kadera. Bu ta ntende? Bu ka pode, bo ten monti mulher ta fla Nelson, ta fla, ta fla, ten, ten 3 minina ki manda mensagem, fla Nelson, fla nha marido sin. Fla nha, fla nha marido, tem assim, é bonito. É bonito pa nu ta oia exemplo di kel otu. Sima sta li, sima sta li, bu ta oia ta fla, nha kumpra pilon di karu, ka nporta, ba fasi imprestu na banku pa bu kumpra, pa fika ku dívida ki nem bu ka ta pode paga. Kel otu ta kubisa. Pa oian ku kaixa di skoredi, bu ta oia ta kumpra, bu ta oia ta kumpra. Bu ta oia nta fera, nta manda vídeo ma sta ku 3 mulher, bu ta pode fasi tambe. Ma po pa bu mudjer po da un surpresa pa nho pa nho po fase kusa bunitu pa bu mudjer ta brilha dintu kasa kel la nho ta ben kulpa mi pamo nha ta fla verdadi lixu di omi di merda pa mosinha so pesoas ki nta konta nho verdadi nha ta ben fla nhos un kusa nha ta mosinha nta konta nho verdadi di nha mai ki dja more ka sta li nka jura ti oxi nta kumesa nhos ki ta mandan kel kel mensaji otu di vos nte tudu guardadu. Di gosi pa frenti, nhos ta manda mensaji, ta mesmu txoma-m, ta fla, Neto, ah, bo ka ten otu kusa di fase vídiu? N fase vídiu da mininu kumida, nhos manda boka. N fase vídiu pa da ku obu rixu, nhos manda boka. N fase vídiu pa pa kada mudjer ku po, nhos manda boka. N fla vídiu pa nho pa nho ba fera, pa nho nho mai, nhos manda boka. Enton, pa N fla pa N fase vídiu pa mudjer dexa nho durmi noti, pa pega nhos obu pa sapa. É kila ki N fla. Bon, abo, abo, abo nha pui na lixu. Abo, abo nha pui na lixu. Nito Silva nha pui na lixu. Mozinho, mozinho é triste ki alguém dja more má di E ta mozinho, si bu xinti mal, fase diferenti. Omi ta kubisa kunpanheru na ba Cabo Verde. Omi ta kubisa kunpanheru na fase kasa. Omi ta kubisa na kunpra karu ki otu sta ku dívida ki nen ka ta pode paga ki sta na Luxemburgo pa tudu kau. Omi ta fase ta kubisa muntu kusa, ma omi ka ta kubisa amigu ki sta na fera ku si mudjer pa ba fera pa pui mozinho, mudjer ta mudjer tanbe é ser umanu ta ka ser filis. Nu nu ka pode kubisa pesoas so pa pamodi el kunpra karu, otu ta kunpra karu ki nin dinheru pa paga renda ka ten. Pamodi ka ta kubisa kusa ki N ta fla. Agora Nelson, N ta kome, nho, di gosi pa frenti, ta manda mensaji, ta, ah Nelson, bu ten ki ta para di fasi kel video la, o ta poi dintu kasa ku prublema, N ta kumesa pui nhos vos na TikTok. N ta fla di gosi, N ka ten medu di nho ninhun, si. Ami N ka txoma nomi di ningen ki sta li. Ami N ka, nhos ta manda mensajen, nhos ta manda di feria pa ka txoma no omi nen mudjer. Manda mensajen, nha sa ko sai di feria. Li si N ta fasi nha vida, N ta da ku un konselhu. Ben bu komenta trankilu. Mo si bu ta oia algen ta kumesa nerva ku nha videos pamodi N ta fla pa nhos fasi nha mudjer felis. Ma si N fla omi ki sta ku bu mai pa sota ku po, bu ta kontenti? Bom, ma si omi ki N fla ki sta ku bu mai pa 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 da un bu é un mai na surpresa da fera ta brinka ku si maridu, bu ta fla nha nha mai sta felis. Ma bo kel ku tene tanbe é mai di algen. Ma ku mo si kuse ki mi N fasi di eradu? Mas di 8 komentariu so di omi. Ami N ta sinti burgonha nho ta nho ka ta pensa ma Dios ten na mundu? Nhos ka ta pensa ma nos é ser umanu? Abo é kapas kapas di kunpra karu 20 mil eru, bo bo é kapas di tra bo kapas di kunpra kaisa di marka Diskoria di ki sta dintu Fransa sta karu omi ku kapas di kunpra, u ta diskoteka u ta kunpra whisky ku kusa ta kes mosinhus 3 garafa di whisky ku ta kunpra na diskoteka ta da pa pasa pa konka pa ku mudjer ma bu ka ta ba kul u ta manda mensaji anesu pa npara pamodi minis tanbe aku e nha video ta dexa omi txia kasa ta pui nha videos omi na vez des des toma skola ku kel ki nhos ta fla di bakan li ami mosinhus nhos ta matan ta ben infinadu nta fasi me pamodi mi livru dja da ma mi infinadu nta ben ta papia. Agora go, a prulema, prulema go ki alves pessoas ki ta mandau mensagem alves ta dau burgonha di oia se mensagem. Por isso ki nga ta dexa rekadu li sin. Ka ten irmon, ka ten pora ninhun, ka ten irmon, nen primo, nen nada. Ami n ka ta, n ka ta ativa ningen pa rai na se mudjer. Mi n ka ta ativa nun omi pa ka oia se familia. Mi n ka ta ativa nun omi pa pa rai na mudjer dentu kasa. Mi n ka ta ativa omi pa no fasi no mudjer sinti felis, mosi. É un kusa ki é simpli ki no tudu no gosta. Agora ta manda mensagem pa pa Nelson que vídeo lá cima ta faz porque tinha casa mulher fica ta manda boca ta fica mocinhos mulher ta mostrar me me quer ser feliz também mocinho porra consegue nada para mim manda o mulher em minha vídeo também não agora todo chateado e também a trazer um recado também para para pessoas mocinho já acaba da de ontem até bloqueia pessoas mocinho que que não tá ali meu nome de pessoas ki ka ten ka ten nada a ver kuse ki pola ten a ver ku nha vida ki nha ta fase un algen ki dja more ki Deus dja toma o tenpu e komentariu di pesoas pesoas ki ka sta na mundu e pa tras mosinhu mosinhu ami sima sta li pesoa ki nha vivi ku el n vivi ku el mi gosi n ten ki ta sigi nha kaminhu Kel ki N fase ka ten nada ver ku vida ki N ta leba gosi. Bo ta ntende? Katxupa ki N kumi na Kau Verdi ka ten nada ver gosi nin sin. Gosi N ta kumi so karni, N sta na otel, N ta kumi, N ta bibi. É kel ki N ta fla pesoas, nhos ten ki ta para di mustura un kusa ku otu. Ami, ami N sta na nha vida há muitu tenpu, anti di koitadu more. Koitadu nau, anti di el more. N sta na nha vida, N sta na nha kasa. Nu ka ten prublema ti oxi. Agora, pesoa ki sta pa fora, mosinha, ka tudu kusa ki algen ta fla na vida, na pasadu ki é verdadi, mosinha. Ma dja N ta odja ma verdadi li nsin ta da. No, nu gosta di mintira. Ami gosi N pode ben na vidu li nsin, N txiga N fla pura morena isu mas akil ki nen ka konxe. Ô gosi li nsin, N ta namoraba ku bo, nu ka sta mas pamodi nu ka ta da pa nu sta mas, ami N ten ki ta ben ten fla ma bo isu mas akilu. Ma bu ka ta larga. Prulema di un monti mudjer ki sta na mundu ta sta ku omi. Monti ta atxa ma e rabaxa omi ku mintira Pa kel ómi ka fika ku ningen. Mosinhus, pelu nkuantu bu sta ta pâpia mal di algen, kada vês pesoa ta gosta di kel pesoa. Pamodi má duê di bo pâpia ku mal di kel algen, bu ka ta larga kel algen. É kel-la ki nos ka nu ka ta oia kel pontu la. N ka krê pâpia na kel asuntu li. N ka kel algen ta ben ki ben pâpia di di mudjer ki ia móre ki nu ka sta más mutu ténpu ki sta na se vida, N ta blokia i ka pa N ta blokia pa tudu plataforma. Pamodi algen ma ia móre, nu dexa-l bai en pas. Nu ba dixeba N pasa. Abo ta ben mustura ami li nsin ku algin ki amodi mas di un anu. Bo ta ntende? El ten si fidju, N ta ruspeta si familia, el tanbe si familia ta ruspetan. Kuse ki nu ten aver ku isu? Nos tin resebe un monti mensajen. N resebe mensajen di un minina ki fla, el fla, Nelson, nha maridu ben pa kasa, el fla, N ka ta fla ma nha maridu é, é, el fla, nha maridu ben pa kasa, el oia nha video, El fla, Bon, ata toma kola di Nelson li. Si klo txoma, txoma, el fla-l. El fla-l, el fla, i djo pasaji nu kunpra pa nu bai pe ba feria. El fla ma dipos ma el ta fla-m, Bo obi, kusa bunitu. Mo mina fla-m obrigadu, mo si manda-m un testu bunitu. Dipos N ten kaba ta pui. El manda-m un kusa bunitu. Un munti algen ta i ta trata nha vidus komu un lixu. Mas aku ta trata vidu komu un lixu? Abo é lixu pamodi bu ka ta trata nen kel ku nen kel ku ta pari, dintu ku ta pari, bu ka ta da kumida, bu ta watxa go ma ma mo si ten un munti algen. Ki é tristi, ten munti algen ki mesmu propi se xinta e odja pa tras, e odja si kusa ke ta fasi, abo é un lixu di pesoas. Ma kel pesoa la si mosi munti algen, ami nta odja munti algen ta fasi video mosi. Si N rapara mi es tipu di pesoa, N ka ta komenta video di algen i N ka ta mutu xati algen kabesa na tilifoni. Mosi, si ten algen ki ta, si ten dos algen ki ta txatia kabesa na tilifoni, algen ta nhama-u, ki ta nha konponu, é poku. Ami sima sta li mosi, munti algen ta konfundi-m kel ki es ta oja li nsin, u ke ki es ta fladu di mi. Ago, ke ki es ta fladu di mi é nhos ki fladu. Ma mi ki ta fla di mi é so pesoa ki vive ku mi. Ma nen tu djo, dja N ta fla nhos un kuza gosi li, nhos oja ten más di 10 mudjer ki N oja na Facebook ta sta ku omi, ta koba omi di tudu palabra, ka ta larga kel omi simé. Pamodi ka ta larga kel omi? Pamodi kel omi ten valor. El ten ki ta mostrau pa pa tra oiu di kel omi pa el ka koi so el. Mesmu el ta papia mal, ma el ka ta larga. So ki nos é ton buru ku besta ki nos nu ta oia so ladu negativu di pesoas. Nu ka ta oia ladu bon di pesoas. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Amigo, mosinhu, kuse ki N pode fase video ki pesoas sta kontenti? Omi tudu xatiadu pamodi ma N ta. Mosinhu, kuse ki nha video sta di eradu dipos ki N ben fera li? So pa bo N fla rapaz, nhu da mudjer surpreza. Pamodi é lójiku ki mudjer a ka oia nha vida, N sabe ma e ta xinti tristi ku si kabésa. Mosinhu, sta ku un omi 11 anu, nunka omi, bu ta fera Kau Verdi, ma fera na Kau Verdi é ka fera, mosinhu. Fera Kau Verdi é pa odja família. Mosinhu, munti di nos, ami tanbe N ka sabiba na pasadu. Pora, mudjer ta kre, mosinhu, ten un palavra ki é bunitu di ku ta fla mudjer, Amor, N kre pa nu djobe un fera pa nu odja, so nos dos, na otu país. É sinpli, mosinhu. Mosinhu nem ka di nem mosinhus djo oxi nsa xintadu mi ku mudjer no dos e djo dentu rostu e fla nhaxa ben ta fla un kusa aven ta dimirau propi e fla aven ta di ta dimirau propi aves pes nton e pesoa aven ta komenta na bu video se fla si vivi ku bo e dos mundu diferenti e dos mosinhu mosinhu ami na nha video ka ten nada a ver Nada a ver ku mi po kontra ku mi la, ka ten nada a ver mosinhu. Munta ken ta pensa ma mi, algin dja kustuma fla sin, mi na ka sa mo ku ta atura Nelson. Mosinhu, no ka sta pa no atura ningen mosinhu. Ningen ka ta pensa, no, vidiu un kusa, bu ka ta odja na redi sosial i rapaz ta kuba kunpanheru, ta kuba kontra ku el sima un katxor, sima ke katxor ki é manku, ki ka ten, so, so, so zangadu. Ami N ka sta li pa mi pa mi N koba ningen, pa mi N da ma mi é matxu ki ningen. So ki N ta fla ma N ten mau sima tudu algen. Ami senpri N ta ben nha vida pa mi pa mi N fla kusa verdadi, pa nu trata nos mudjer dretu, sabe di bu fidju, kuida di bu mai, ka i trabadja, ka bu mexe na kusa di algen. Ami kel-la ki nha vida ki N ta fase. Ami ku ka ta ben pa mi pa N fla, Ah, puta ki pariu, Ami kel-la ka nha praia, kel-la N ka kriadu nel. Ami N kriadu di otu forma. Di otu forma, agora so ki munti munti rapazis sa ta panha nha videos ki nha ta kre pa abris odju pes da se mudjer pe mostra se mudjer mes ten mosinhu kusa mas doidu ki ten na mundu e pa bu sta ku mudjer undi ki ten tony fika ya bu sta la undi ki tony tony i tino tina sta na un festa ya bu sta la ma kel mudjer ki pari bu fidju kel mudjer ku ta pidi pitada kel mudjer ki ta bati bu ropa nunka ku ka ta leba i nunka. Mosinhu nkata monti mudjer ten dja pui na ses kabesa nha maridu ba kumi kau verdi nau maridu ba oia si familia ta bai ta largau la sima katxor mosinhu feria ku mudjer mosinhu é un kusa ki é normal mos fla ki ba hotel di merda mi nu tinha kanta mosinhus mosinhu si nhos sabi ti undi ki mudjer ten valor é a ku sta riba po di kama. Bu ta atxa omi tras di katota ta kori ku katota dintu kasa. E kusa ki N fasi, N ta fla pa nho ka kori, nho kori sin, ma ku jetu. Bu sin omi ku xatiadu, al viaji di merda. Bu ta oia omi mesmu ki ta obi ta papia, bu sin verdadi ta due dintu kaku korason, ki si korason ta kaiba ta kai la pa txon. So ki verdadi ta due ma ke ta pasa, e ta pasa ku filisidadi. Mintira e ta kumesa sai ma ke ta ben, e ta ben ku morti aves. Nhos intende pa N torna ripiti nhos? Djo, verdadi, e ta due ma e ta pasa, ke ta pasa, e ta pasa ku filisidadi, ku sabura, ku brilhu. Ma mintira e ta ben, e ta ben kontenti, e ta bai, e ta dexa morti. E ta de, ave ta, mosi ta ve di mintira, ya, u ta munti algen ta trai algen, ah, mi kila N ka ta fasi, N ka ta fasi. Bu ta pegadu, ta pegadu, pikon ta sapa, ta dadu ku faka, ta matadu. É kel-la ki mintira ta traze. É kel-la ki mintira ta traze. Modi N da nhos konsedju? Omi xatiadu pamodi, ah, viaji di merda. Abo é un merda di pesoa. Di gosi pa frenti, a ki N fase nha vida ki N ta fla pa nu da no fidju kumida, ki é bo ki pari, a ki N fla no, nu sabe di no mai, nu trata pesoas, nhos ka oia kel musa di tinu mintina kuse ki el fla? Amigu di verdadi kel é kel nu da kunpanheru amor, nu ruspeta kunpanheru. Amigu di verdadi é ke sima bu ten bu mudjer, nhos nhu da kunpanheru amor i karinhu. Mosinhu, kuse ki ta kusta, kuse ki kel mol la? Mi na, bo, pa N fla un kusa. Bo yo sabi, dja yo sabi kenha pa papia djuntu ku bu maridu. Bo yo sabi, bo yo sabi kuzê N ta papia. É tristi pa bu ta pa bu ta sta ku diabu dintu kasa. E pamodi bu maridu é ka algen. Pa bo ama N ka ten medu bo, bu maridu é ka algen. Pamodi sinplimenti onti N ka ta fasi nha vida, ki N ta, N ta motiva tudu omi pa pa si mudjer sinti filis sima nha mudjer sta li. Mas é un kusa ki é sinplis. Kuse ku atxa ma mudjer ku ten tu kasa é pa bo? Faita so po fasi mudjer tapeti po masa riba di po anda. Faita so po fasi papel higieniku po limpa kadera. Pora vivi, imajina un kusa, abo é kapas di sai pa fera la Kau Verdi ba kurti vida, po apanha sida la Kau Verdi, bo é pa ben, kila bu traja kadera bu ta bai. Agora po fla, pamodi mi na fla si, oia ke parti ki Nelson fla mi si, da un mudjer un surpresa pa feria. Mo fla ba feria di merda. Ah, ke mos tolu la. Ki N ka ta fla-u bo é tolu, N ta fla-u mudjer ki é tola. Pamodi mudjer ki ten kes tipu di ómi la ki nen ruspetu ka ten, imajina kuzê ki koitada ta pasa. Pur isu ki N ta fla ma si sta monti algen ki ta vive na tristeza, ta vive na amargura, a ta vive un vida tristi. Mosinhu, bu ta oia algen ma sta ku algen ki runhu. Ah, féria di mé! Mosinhu, féria é un kau ki midjór kuza ki ten na mundu é féria, mosinhu. Midjór kuza ki ten na mundu, uau, un féria, bu sta bo ku mudjer nhos dos. Dja oxi N andau tudu mi ku mudjer, nu fase koza, nu kama tudu ke bera mar, nu pase, nu nu pega na kunpanheru sima na video clip ku ta rapas ta kanta video clip ta pega se mudjer ta tora. N fase realidadi. É simples, di grasa mosi. É di grasa mosi. Aventa ta xintadu nta kume mi ku mudjer, mudjer ta fla Nelson, aventa fika nta dimira. Munta gen ta odjau ku di un di un rostu, nsa mu tempu di feita. Ma fla si ten 50 por sentu di omi asi, e fla nos era diferenti. Pamo mosinhu é tri é tristi. Omi dintu ku si mudjer ta fla fera di merda. E ta fika ta fla na bakandesa. N ta xinti pena di bu mudjer ki eu obi kila dintu ku mi. Pamodi ten, por isu N ta fla, ten un monti mudjer ki sa ta vivi ku omi, ma omi ki sta dintu ku el é u dimoni en vida. É u dimoni en vida. Mosinhu, modi bu pape, mosinhus, ka ten nada mas bunitu pa oja un mudjer felis dintu di kasa. É sima ke bes ki N fla pa omi sedu pa manhan anti wa trabadju, froxa kaisinha, kome si tra kaisinha nau. Ten ke mudjer ki gosta di bisti kaisinha ku da trotxada. Froxa kaisinha anti bu ta labanta 6 ora di manhan. 5 i meia labanta u pui bu poi di manhan sempri ami tudu sedu di manhan nta labanta tesu tudu di manhan obu nta nta obu sempri labantadu tudu tudu vez tudu vez eh boi boi mosinhu oxi nu teni bobi na live primeru vez ki n oia tudu ki sta bali mosinhus ami ntina nka ta intendi kuse ki ki npodi fla na nha videos pa pessoas ka atakan ma é so pessoas ki é klaru ma é pessoa ki so nkontra ku el ngrita kos ta kapri ta kai ta mori ma mosinhu ten algen ki ka ten korason mosinhu. A sério mosi, a sério, ka ten kurason. Bon, N ta dexa, N dexa kel posta pa kel mina li. Di próxima viaji ki pesoas ki N ta fazia vídios, ki N ta ativa pesoas pa pa da si mudjer más valor, pamodi ten munti omi ki ki ten, no, tudu mudjer merese ser felis mosi. Pamodi mudjer é nos mai. Si bu gosta, yo, N ta fla, N ta faze un parti, gosta di nsin. Si gosi li nsin, si gosi sima sta li, sima sta li, yo kuse nga ta fasi video, es ta perguntan kuse ki nga ta papia. I si gosi nga ta fasi video, nga ta fla, i nos tudu omi ki sta ku mudjer, nho kori ku el di kasa, pa ka nho paga renda, nho ka nho da mininu kumida, sota mudjer ku po, i ranja mudjer pa fora, ka bu da mudjer valor, i N sta ma rapaz sta kontenti. Ma mi simplismenti N fasi na kel dia ki N fasi video li ki nga ta fla, mosinhu ka ten nada mas sabi. Ki nu mostra ma mudjer me ten si valor. Si kre di un anu, un anu, dos anu, dos anu. Fla amor, N kre pa na un feria nos dos. Sempri, mosinhu, mi sempri N gosta di feria. Ok, ka ten problema, di kel jetu, di kel jetu. Mosinhu, kusa ki tristi ki mesmu tu é pesoa, mos nervozu dintu ku si mudjer, N ka ta dexa di posa, mudjer, N ta dan pena di bo. Pamo N ta atxa ma inda N ta atxa ma bo é ka mutu mininu. Dja, abo por ser nha kolega mas novu, ok, mesmu trankilu, bu sa ntende? Tenta entra na otu rumu. Tenta entra na otu rumu. Djo ten un monti omi, e sima otu oia omi ta sipara di mudjer, ta sipara di mudjer ta fla N ka kre mas pamo mudjer ka ta kre aturanu txeu. Nu ta amiasa ma nu ta mata. Nu ta amiasa ma nu ta mata, ma ki ma omi ka pode. Mosi, ka si mosi. Ninguém ka sta obrigadu sta ku ninguém. Ami N foi amiasadu, ami N ta laga un dia N ta pega N ta sapa-u, N ta fase kel, N ta fase kel la. N fla si, kada vez ki pesoas amiasa-m N ta fase korta kel. Mosi, ami é omi ki mudjer kustuma fla nessa, bo ka ta fika ku ninguém na mundu, ka ta ser filis. So ki munti kusa Dios, Dios ten dos kusa na mundu, ten xuxu, ten Dios. Si bo bu sigi xuxu, é ku xuxu ku ta bai. Si bo sigi Dios, é ku Dios ku ta sta. Si bu sigi Dios, sempri Dios ta abri un kaminhu ku ta ba fera ku bu familia, bu sta avontadi. Ami N kre pa tudu omi obi. N flau, ten un mos, el ta sta la Marseia. I N ka ta dibia si nomi pamodi el papia ku mi. La Marseia, el sta ku si mudjer, si mudjer fla mi txia kasa. Nhos oja ti undi ki N xinti felis. El fla mi txia kasa. Mi mi txia kasa ki txiga, mi mi txia ku mininu, ki ta papia ku mi na vídeo chamada, el ku si mudjer ku si mininu, Deus sabe bo é kenha. El fla mi txia kasa, mi atxa nha vídeo ta na tilivizon. Na tilivizon, fla el fla ma mudjer liga nha vídeo na tilifoni, na tilivizon ki ta da uma rixa. El fla mi la di baxu ki ta subi, mi obi ki kusa tudu. El fla mininu fla papá se kuasa se kuasa se kuasa. El fla kantu ki txiga el fla mudjer kantu ki txiga e mudjer fla wata kuse ki nessa fla el fla mi ui el fla djobi pasaji djobi férias ku ta djobi férias djobi pasaji mi ka ta paga. Mina fla ma dja dei dinheru propi. El fla manhan e toma karta bu djobi un pasaji na un férias ki ta da pa nu bai no dos. E oia lison el fla el fla koma bu ten bu razan e fili filis nu ta sta li nsin nu ta odja ma sta filis dintu ku mudjer na feria el fla el fla un monti ta xatia ku bo pamodi e siumi ku raiba kada vez ki bo bu ta dexa bu ta alimenta di kel maldadi la kada vez bu ta xinti bu ta dixi na fundu di posu na fundu di posu e tristi. Ma N resebe otu mensajen ki ma fla, Para ki bakandesa la, bu sta na féria, ki kila, kila, bu ka meste omi ki féria ka meste pudi retu. Mo sin, ami, ami é influensiador, ami N ten ki ta influensia pesoa pa kusa sertu. Mi N ka sabe pa N influensia pesoas pa, pa bo dja na dentu kota. Ami é ka omi ku ta dja na kota di fuma xixa o pa N na bar ta bebe pa N fasi ke paranoia la. Ami é influensiador pa N poi algen pa na pa kaminhu sertu. Pa nu kuida di no mai, nu kuida di nos fidju, nu ka bon ma mi ka ta fadja, mi ta fadja tanbe. Ma nu influensia pesoa pa kusa dretu, pa kusa ki nu ta oia no familia dretu. Imajina gosi nin sin, N ta fasi video, N ta fla bu omi, mudjer da pa rua, bu pega bu mata, bu sta ku poku na bini kumida. Ma si nha, si ami N ten irmon tanbe, N ten irma tanbe. Ma so ki povu kauverdianu bu ka ta persebe. Djo mesmu N ta sta na papia nin sin ki ku ta si, mi onti N ka ta fasi video, N kaba ta blokia ba pa tiktok, N torna blokia ba pa insta, N torna blokia, N ka ta dau resposta. I N ka bloka inda. Tudu dia é mesmu konbersa ku nha boka. N ka sta obriga ningen pa ben nha video. Ami video di meu, mi ki ta panha internet, mi ki ta panha. Dja bu nkomoda? Bu sta xatiadu? So ti dentu kadera bu pudi na riba bu xinti. Si ka txera koka, N ta sai, N ka ta, N ta poi otu konbersa. Bu konta-m kusa ku ta fasi un mudjer la. Konta-m kusa ki bu ta fasi, N ta konta, N ta troka disku. N ka kre kobau, N ka kre kobau. Bu fla-m tudu dia mesmu konbersa. Ma kusé ku ten aver go ku konbersa ki N ta papia ku boka? É di meu telefoni, é di meu lixu di merda. Risponde-m, Kusé ku kre pa N fla? É pa N fla ma N kume bu mai? Nau. É pa N fla ma N luta ku mudjer? Nau. É pa N fla ma N atraga un kusa? Nau. É pa N fla ma bo é lixu di pesoa? É kela ki N ta fla-m. Nhos kontrola komentariu. Mosinhu, mudjer nho ki sta li, N ta fala un kusa mariadu? Pamodi ki tudu bes ki N ta papia di di pa Pa sabe di pa di kusa puzitivu, di kusa bunitu, senpri ta ben omi ta nkomoda ku palavra ki N ta papia. N pode papia tudu santu dia pa nu da mudjer amor i karinhu pa nu fase kusa bunitu. É kusa mas bunitu ki ten na mundu, pamodi bo bu mai é mudjer. Si bu pai ta sota bu mai, si bo si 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 bu fidju ta sotadu. Nhos ten ki ta kria burgonha komentariu ki nhos ta komenta. Nhos ka ta oia kantu ke na live, nin sin ta oia u komentariu ma bo é ka omi di verdadi. Ma nhos ten só obu na kaia, ma munti ataladu ku obu na furu. Nha livru dja da tenpu antigu na vida. Ami N sa ta papia pa N fla, Mosinhu, ami N kre pa mudjer sta filis, pa brilha. N kre pa, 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 pa vivi vida. Nhos atxa ma vivi vida é kore Kau Verdi. Ala, dja ben kantu omi ku duensa na Kau Verdi, la ki ba Kau Verdi. É kela ki ku divida. Munti omi fasi nprestu na banku ba Kau Verdi, ala ku dívida pa paga la. É kela ki é féria. Mi N fla so, omi, nu leba no mudjer pa un féria, nu divirti, so nhos dos, nhos pasia. Mi N ta, N ta ativa pesoas pa kusa pozitivu. Ma rapaz ta xatia pa N troka di kusa ki pa N papia. Manda-m fotu di obu ku manda mudjer la Kau Verdi. Ma N sabi pamodi muntus tipu di nhos omi di konbersu ki nhos ta fla ta da-m aves algen ta oia nhos komentariu. Konpa, fla-m undi bu ta sta pamodi N ta kanta pa tudu kau N ta bai pa trankoka dentu kadia. Nhos oia mas un lixu ma nomi ki e ten li e nomi di odimoni. Ô intende? Nhos ten ki ta ruspeta pesoa, mos. Nhos ten ki ta ruspeta primeru nhos kabesa. Algen sô é un omi ta fla un kusa, mos, i verdadi ta duê dintu kadera. N sa ma ta duê. Ta fla, nha, sa la fera na kes skola nsin, sa la ke kal, e ta leba bazofa, e ta. N ata ativa nhos pa nhos fasi nha mudjer, mesmu kusa ki N fasi nha mudjer. Si bu atxa ma N ata falta ruspetu, Dios ta dau, ta dau forsa kontra ku mi pa dan na ku. Ma sô ki ken moli, N te dintu kadera, trankadu. Ô ta intende? Dintu kadera trankadu. Pamodi nhos ve kuse ki Mosinhu, ave aves algen ta inkomoda ku verdadi ki nha ta fla nisin. Mosinhu, mudjer sta tudu kontenti ku nha vida ki nha ta fasi. Sta kontenti ku nha vida ki nha ta fasi pamodi N ta fla senpri pa nu djuda no mudjer ku no mininu, nu djuda nu rispeta. Pamodi ki mi N ten seti mai di fiju, nunka nha mai di fiju ka ta fla ma ma N fase kusa eradu. Ah, Nelson isu mas akilu. Pamodi N ka ta konta verdadi. Pamodi ki nhos ta ten un fidju, nhos ta ten so prubléma na trubunal, ku géra, ku mérda, ku ata mérda. Otu ta muda di país pamodi ka ta paga mininu, otu ma pa kunpra kasa di marka, tra katxa ta kunpra. Pa kunpra garafa ku xixa ki es pa ta matas, es tra katxa ta kunpra. Agora otu tanbe ta fla, ah, papia otu kusa, kusa ki pa N papia? É pa N papia ma ta kumedu na kadera? É pa N papia ma ta furta un mudjer karton bu ta bebe? É pa N fla ma ka ta da mudjer dintu kasa valor? Manda-m i fla-m kusa ku ta fase la. Ami si N kre piskiza, N ta piskiza faxi. Abo imajina un kusa, mosinhu, modi bu fla kusa ki é sinplis, sabi di no di no kubisa kunpanheru. Djo li, sima sta li, nu omi pa kubisa pa nau, mosinhu, dja un é neso na feria, mo ki sa sabi, mi sta dintu, ami sta djo djo, mi sta djo. Mo rapasi di Fransa, i N ta fla Fransa i Suisa, é pa nhos, Fransa ku Suisa, Lixonburgu. Nhos kubisa, nho fla mesmu ki N fasi. Mosinhu bu ka ta gasta nin 500 eru kada pesoa pa bu ben na un pais tudu pagu pa kume pa bu bebe pa bu viaja pa bu da kobu. Konpa ka ten prublema. Mosinhus nhos nhos manda informason di kel mol la di kel mol la di kel mol la di di Domi i Pablo nhos nho nho manda informason kes pesoa ki gosta di konfuson nho manda nho manda informason di kel mol la nho manda informason nho bu ka fala kol nha fan nhos toma konta del. Pamodi ki nu konta bu ta mata? Ami N ka ta, Deus ka ta dexa-m móre faxi pamodi mi N ten ki tra verdadi pa nhos obi. Nhos toma konta di kel moldi, nho, nho, pa N tra fotu ki N ta sabe, N sabe dipôs N ta ngaba N ta blokiau pa N sabe, N ten piskizau pa N sabe undi bu ta sta. Bo ta intende? Asi N ta, N ta fla-u si mosa, mi N ka ta amiasa ningen, N ka ta fla ningen nada. Mi é ka más omi ki ningen. Djobe nha rostu li nsin. Aves nos monti pesoas nu ta pega nos mon nu ta pui na fogu na un kusa ki ka ten nada aver. Bu ta oja algen li na si vida bu ta nkomoda, bu ta fika ku raiba di pesoas ki sta na fasi vida i pesoas ki ka ta limia u nomi ka ta mete ku bo. Pesoas sta li na si kantu ta da konsedju pa mundu pa nu vivi sabi, ma bo sta la bu ta preokupa bu ta preokupa bu ta bu ta ofendi pesoas. E kela pa trabadja pa familia propi. Ami nha ta fla nu trabadja ami kela ki nha ta fla ke nha sta txada kome siri konpa. Konpa ves ten munta algen ten konpa na mundu ki nu sta li nu toma kuidadu ku komentariu di na vidu di pesoas pamodi na tras di kambra nu ta nu ta fasi munti kusa ma realidadi é faxi ntende aki nso algen ta papia un kusa mesmu ki la no fundu ku ta fla no pora mo nta vivi ku nha mudjer munti tempu nunka ba ku mudjer feria mo pora Nunka N ka mostra un mudjer mi ten falou, ei mai di nha fidju, nos é kasadu, nunka ba N ka ba ku el. Ma nu ka ta djobe kila, bu ten brinka. Nau, kome, konba, ami ka nada ku mi. No nu tenta, mosinhus, aki N so é un algen. Oca mi ta entra live moni, bo, kila kila ka kacor ki so tra di kambra, so tra di kambra, mosinhu. Mosinhu, ami es tipu di omi ki un ka kel omi ta pegan faxi. Pabia mi N ta viaja tudu simana, tudu simana mes N ta viaja Fransa, Purtugal, Purkau, maioria ki rapaz ta sta. Pode ba pega na kaixo kontra ku mi lonban, ma tanbe tanburu ta tora. É kila ki N ta kre pa algen sabe. Mi N ta fla anti di bai, tanburu ta tora. Pamo mi ku kel xou ki N ta bai N ka trabisadu, bo trabisadu. Ami N sta li N ta da konsedju pa nu fase kusa bunitu. Si ya ta nkomoda nhos, nhos kontra nho rabenta. Ma nhos tra un paradu nho pudi nho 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 Kombi sta na Fransa. Nho nho da informason li. Mosinhu, aves N ta konta nhos verdadi, mosinhu. Ami N ka ta dexa ningen entra na si live ta papia pa N ba tenta i aves nu ta trata pesoa di tolu, nu ta fika komu un lixu di pesoa. Pamodi tolu ku lixu é dos kusa diferenti. N ta prifiri ser tolu ki ba ser lixu. Ta ntende? Mo su ka kre oja nha video, sai di nha video. Nha video ka ta txoma ningen rakama. Ma nha video sa ta nkomoda munti pesoa. N ta kontinua ta fase. Nha kontinua ta fase nha video. Ami nunka ki N fase nha video algen ka miasan ma N ta xinti medu di bai. Nunka, nunka. Ami senpri N ta ben li N ta da konsedju. N ka ta falta ningen ruspetu. N ka ta falta ningen ruspetu. Mi senpri N ta da, N ta fla pa nu fase kusa dretu. Ma mosinhu, kusa dretu gosi di nsin kada ves ku fla kusa dretu, mas pesoa ta fika ku raiba. Ma panha bu raiba bu soti dintu bu ratxa el kadera. La bu guarda la, bu ta fika la. Ah, ki rapaz ta dau kobu na furu, ta ba mas pa fundu, pa ka sai. Nhu dexa algen, nhu dexa algen da so kel fala dretu. De dexa algen, dexa algen, sima sta li, nha ta da so bon kon, nha ta, mi nsa ma nha ta da bon konselhu. Mosinhu, no, no konsentra, mosinhu. Mosinhus, mudjer, nhos ki sta li, nhos ki sta li, nhos ka ta ten vontadi pa nho maridu da nhos un féria? Nhos, nhos ta trabadja si, otu mora na Fransa, mina ta, ta otu trabadja 13 ora trabadju, nhos atxa ma e ka ten direitu pa tra un simana pa fla, xa N tra pa nha koitadu nha mai di fia, no féria, nhos dosi, nhos atxa ma es ka merese? Mudjer, nhos merese, nhos ka merese? Un monti di mudjer ta tratadu sima kokó. Ami N ta kre pa nhos, nhos panha izénplu. Bu ta odja un monti ómi ku karu rabaxadu, ku tudu kusa, ku ropa di marka, mas ta vive infilis, ta vive tristi. Konba, nhos sabe kuse ki é vive? Oji ma vive me ko ba fera la Kau Verdi i ku karu, kume, bebe, kume mudjer la Kau Verdi, djunta dos ku tres, fuma xixa, txera, oji kila ki kurti vida? Mosinhu, kurti vida kila é sabi sin, ma ku ta sta ku mudjer dintu kasa, mosinhu, mostra-l pelo menus, si kre na dos anu, tres anu, mostra-l ma el me ten valor. Ma el é ka skesidu. Ten un monti mudjer ki sta dentu kasa ku omi ki é skesidu. Omi sai txia kasa ora ki kre. Ta ten ten mudjer ki ta sta mo N ta fla na Luxemburgo é fan di Tilimilitina mas e ka ta konsigi a festa pa maridu ka ta dexa pamodi e sta na kadia ki fari pa lebadu pa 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 pais fora. Na Fransa é un tristeza ma na Fransa tanbe mosinhu mudjer sta ta ba lonji dimas a ta kori ku omi so omi ranja mudjer ta torna ta ta torna pidi pa pa di volta. Ka nho ka nhos obi nha konsedju nau. Onti foi so un mina ki so ki pui-m kontenti, N ta ripiti, mina pu, mina fla mi purke luma voz altu, el fla el fla omi, ku kile ki ten? El fla, el fla, oi kuse ki di jetu ta fla li sin? El nu sta mas di 11 anu nunka ku mi ku pa un pa un pais, é tristi como si. El fla 11 anu ki es sta juntu, nha nha bundan sta dretu me, e mo fla nau. Djo djobi viaji, djobi férias, ta fla no djobi férias, no pa un pais di fora, ka Cabo Verde, ka Portugal, ka nada nau, pais fora, so nho dos. Nhos, mosinhu, nhos é un kusa ki é sinplis, ma kel-li ki rapaz ta xatia. Mosinhu, nhos odja li, na múzika, bu ta odja ómi na areia ku dja pega mudjer na mô ta tora, ta abrasa, ta poi kumida na bóka. Ma realidadi go ki nu meste. Múzika ta ativa-nu. Sodadi, N ten dor. N ka ta fika sen bo, sen bo N ta móre. Pamodi ka ta kritika múzika tanbe? Bu ta oja na bera mar na múzika, es ta pega na areia ta tora. Realidadi undi sta go? Bu pode fase kila pa un mudjer? Bu ta ntende? Bu pode paga, é sinplis mosinhu. Txiga na un mudjer fla, fla, oja. Dja nu tra tudu mes nu tra uns 50 euro kada pessoa, nu junta pa na un fera, fera so no dos, so no dos. Nu ta dexa familia ku mininu, komu familia ki nu ta tene un munti so pa papia na nos vida, so pa straganu, sabe fika ku mininu, nu a fera un semana no dos, no dos. Nos dos pa nu vivi nos vida. Mosi é sabi dimas mosi. Ami N ta fla nhos, ami mudjer dja ba ku mi fera munti pais mosi. Mi maior di pais é mudjer ki ba ku mi fera. Ami nha xinti ke felisidadi la mi tambi nha fasi algen xinti ke felisidadi la nhos fasi kila pa nhos familia karamba si nha ta falta nho ruspetu pora komba komba si bo é un omi ku ka ta gosta di nha video bo é abo abo é ke mas pior di kel omi ka ta kume ropa furu abo sta mas pior ki kel minina si bo ka ta kurti kel video li po fasi mu ma oi un kusa li gosi bo nha ten fla verdadi kes omi ka ta gosta di nha video se amanti ke te pa fora ki fla oi N kre ba feria N kre ba konxi Tunisia N ka konxe konxe Turkia, N ka ba konxe Marocos. I nu bai, bu ta xinta, bu ta mara bu koitadu ku ten dentu kasa ki sta sima sima panela dentu kasa, ki so pe kusia, pe pasa, pe limpa, pe limpa kasa. Bu ta konta mintira, bu ta bu ta konta mintira ku amigu so pa bai pa ku mudjer ki nen ka di bo. Ma kel ku ten dentu kasa, ki bu ten fiju ku el, ku kasa ku el, kila ku ka ta konta. Kila ki ka ta intende povu. Kom, abo yo insira Alcides. Mas sabe kusa ki ten na mundu, mosinhu. Mosinhu, di sete, di sete, sete ora ten kafé, mosinhu, tudus tipu kafé. Bu ta faze kusa ki bu ta xinta, bu ta kume, nho pui na boka, nho divirti, anda ambrasadu, ba praia di mar, toma banhu na pisina, brinka, divirti, namora. Mosinhu, bu ten hotel. Ta ropa tudu ku labanta, bu dexa ropa tudu bagunsadu, li bu ta bai tatxa tudu rumadu, bu ka ta mexe na nada di bo, suguransa, bu ta deta suguransa ta sta na porta pa ningin ka txega na bu bera, otel finu, bu ta almusa karni ki bu kre, bu ta bebe bebida ki bu kre, bu subi, bu subi la na otel, bu subi, bu sai di pisina, ba di riba da kobu, sai pasia, ba bera mar, deta na bera mar, deta na bera mar, trankilu, namora sima na firmi, vida sabi, torna. Obu labanta ben pa otel da ku obu tudu kusa tudu pagu dixi di baxu bebi whisky di di noti kusa ki ten di noti di noti ten spa bu ta ba spa bu ta fazedu masaji bu bu ba na jinaziu bu trena bu abera mar bu tora bu da dentu di agu baxu mar djo ten djo pulheru na pitadu ta brinka manenti o se kalhar bu labanta kori pa otel txia kumi mosinhu bu ka tene nada di fla abo bu sta sintadu bu trazedu bebida bu sta dentu kuartu bu ta pidi Xanpanha ku kreu ta djo onde staba djo ngata fla nhos nhos xata nho pa more onde sta ku nha garafa xanpanha dintu banhera d'agu mi nta konta mi nta konta verdadi nho da bo ki ta dan forsa pa nkonta dintu banhera d'agu ku nha garafa xanpanha mi ku mudjer so na tona bringonha seka di agu dja sai riba d'agu pau sai di sai di dintu banhera agu ta baza da riba kama modjadu sima sta kuberta xuxa ma nhos ngata konta nho kuberta xuxa moia tudu Txoma na tilifoni ta mandadu ta ben kamareira pa ben toma konta abo bu sta la undi ki da pa da kobu ta da kobu N troka di kuartu N kre kuartu ki ten kama grandi ku kama pikinoti ku ta xinta pa mudjer xintadu na bo kama grandi ku ta pudi trabesadu tudu manera na spedju ta dau bu ta bu ta da ku el la ki bu ta kel la nho ka ta fasi pamodi mudjer ki ten di kasa e diabu ki N sta ku el. Obrigadu, obrigadu. Mozinhu, kel-li é kuzê? Yo sta detadu li sin, sta detadu li sin. Dja sta detadu, dja ben, ta ben ta txia, detadu, ta ben ta txia. Kuzê ku kre? Un logo. La un logo não, un xiva. Ben ku txia, txia ntuma. Sta xintadu, mudjer detadu sta mi sin, sima ki N fla sin, mudjer detadu na un ladu, ta laba, u trabesa, bu pega boka, bu txupa ti bu farta, bu labanta, bu ba bira mar, bu ba pa li, bu bu kre munta kel kusa li, bu munta, bu panha taxi, bu ba un kau, ten un kau ki ba dibaxu, ma bu kunpra un kusa ki meste la dibaxu, bu ta anda mon mon brasadu, nho dos beja, bu ta mostra un mudjer ma el é di bo. Ma ma el ma ma el mete ma nu ka ta fase kila nu ka ta fase ago nta ben ativa pessoa omi ta xata ki nta blokiau mosinhu kel live li é un live ki nta kre nos tudu pa nu kumesa odja bu ta odja mudjer di bo ta trabadja sima kondenadu sima xuxu 12 ora trabadju 9 ora trabadju ta trabadja nhu ta txeme ka merese un anu pa nhu leba pa un país pa nhu gasta mil eru nhu dos mil eru é dos kaxa di skoredi é un sapatu Louis Vuitton Versace ka ta txiga. Bo ta intende? Sinpli ma omi ta xatia ku kes tipu vídiu ki N ta faze li. Pur isu ki N ta fla ma un monti di nhos mudjeris, nhos ten ki ta kumesa konxe nhos omi na parti más sinplis. Kumesa fla, N fla, Amor, dja nu sta kantu ténpu djuntu? Más di 6 anu, 7 anu. Kuandu ki nu ta un féria nos dos, so nos dos? Sen ter família na bera, sen Kabu Verdi, pa na féria nos dos, pa na brinka, pa na fika. É un kuza sinplis, mosinhu. Si un mulher, ah, mi ka ten ténpu, kel-li, kel-la, kumesa ta pula paró. Kume ta kore koi di kasa, bu ka ten omi. Ma mudjer pa fora kila ta fasi. Omi ki ta ama si mudjer di verdadi ta fasi kila. Ma ka bu disa so ki ki omi ya fera la Kau Verdi sima munti rapaz ya Kau Verdi ya bai ya munta ya kambia ti ki ya i pe ben pega ku fera nau. Fera i pega ku bo antis pa ben pa trabadju djuntu nhu ba fera nhu ba divirti. Ba mostra ki ba pui ki mudjer filis labanta sedu bo si kel sedu ku ta labanta kel kafe di kel kafe. Si bu kre sima sta li bu ten dibaxu bu kre da mudjer nta fla. Di kusa ki N fase. Si bu krê da mudjer super ten di dibaxu, txeu ta fla asin, Odja, N krê un bandexa di kusa ku isu, mas akilu. Mora ki mos ki pidi si mudjer pa noiba, nhos é un kusa ki sinplis. N ta da nhos skola, mosin. Ten monti omi ki é manxi, ba kafé, tranka vida na kadera, txeu papia kumu pesoa, konta mintira ma el é brabu, kili kila, kili kila, i da parudu, i kili kila, ba kafé, bebe, ti 11 ora ba kasa, bai durmi na sufá, ta bai ku otu mudjer, e trabadja i fase so tolisa. Mosinhu, no so so gosi di ama panha un duensinha ki sta na po di kama, amor, sima ki rapaz ki ba Kau Verdi ki dinheru dja kaba ta txoma mudjer nha amor, o ntende? Mosinhu, mo rapaz sta tudu xatiadu ku mi. Ma e mozinho, mozinho imajina un kusa, nha pui un mudjer xinti felis pelo menu un bes na vida. Abo ta sta ku un omi mas di 15 anu, ti oji un omi ka ba ku un pais asi normal. Abo dintu txon di Europa, ma ten algin ki sta dintu di Fransa mas di 10 anu ka konxe Purtugal tanbe. Mozinho, no, no, mozinho ten un kusa ki é simpli, mozinho. É un kusa ki no ten ki ta mostra nos familia, mudjer ki no ten dintu kasa, ma nos familia, nos mudjer é ka nos mai ku nos pai. Nos mai ki ta, ki ta lebas é nos pai. Nos fidju ta leba si mudjer, ano nu ta leba no mudjer. Ma ntende? Ma rapaz, mozinho, un monti rapazis ta ata percebe nha conversa, ma un monti ka ta comenta, ma un ta blokia pa e pudi oia nha video manhan. Ma la nsin, se es ten dizeju di matan na kasa korta es ta mata. So ki Deus fla, es ta fasi korta vida tudu pa es. Bo ta ntende? Mozinho, ami N ka ativa pessoas pa fasi mudjer sinti felis. Ami N ka kre ativa pessoas ku kusa eradu. Bo ta ntende? Ô si moça li dja dan kel, dja dan kel, ke, ke, kel, ke, ke dan, dja dan un toki la, ladu baxu. Sabe kusa ki N ta fasi? Sa ta bai, dja N bai, dja N bai propi. N ta bai N ta toma un cerveja gosi. E tudu, tudu konkluídu, mosinhu. É un kusa ki é simplis. Mosinhu, nho bai ku nho mudjer fera, mosinhu. Aves, aves ten un kusa ki nu ta fasi simplis, nu ta ganha te ku Dios. Nu ta, nu, nos fidju ta oiadu no mai, to, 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 ta oia no mai felis. Ah, nha mai ba féria dintu ku nha pai la Dubai, bu na bunitu. So ki un munti féria ki na Dubai, munti algen ta fla ma la ma ta bai pa luxu pa fla ma sta la Dubai. Ami dja N ba la, ami dja N ba la, dja N konxi la, dja N ba un munti pais. Ma ntende? Ka ta fasi si mudjer, nha poi mudjer xinti felis. Si bu kre mudjer pa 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 bari kasa, pa limpa kasa, pa troka, pa muda sofá di lugar, fla, amor, ki fari pa fla ma bu ta kunpra pasaji pa pa nha ba féria. Bu ta oia bu mudjer bunita dintu kasa ki si te kabelu, si te kabelu, si te 4 anu ku kabelu na kabesa, e ta tra e ta muda otu. Pu mudjer kabelu konpu unha ben konpodu. Bu, olá, sa va, sa va, sa va, mon amigo. Ok, sa va, sa va, sa va, sa va, sa va. Oto. Na rapaz sta tudu xatiadu ku si. Minis, oi minis, kusa mas ki ten na mundu sima bu sta la, bu txega kasa di trabadju, bu txega bu atxa, bu atxa i pasaji la mesa ki nta ta ba fera, bo ku nha. Mosinhu, kel ora dja bu ta konta bu amigas, mina kredu, el la ki, el la ki, ki, ki amor ku ta xinti. Bu ta fla nha maridu, nha maridu ka skese di mi. Mesmu ki da un kazu ku fasi un, ki bu maridu ama di lis i fasi un kusa eradu, bu ta fla, pora, omi ki N tene, nha sabe omi ki ten, ka ta larga atoa pa otu mudjer ba pega nau. Ma bu ta sta ku un omi, omi, omi nunde ki ta bai ta bai so, ba diskoteka e so ku e ben tianti mas, o ta ten dor de ka txiga kasa, ba Kau Verde e so fasi diabus i kuatu, ba pa li e so. Mesmu ki e fasi un kusa, ta fla, na kila mi sempri ta na kasa mi so, i ka nen omi, i kila larga. Ma ku ti kel omi ki sempri ta fasi xinti sabi, sempri e ta lembra, nhos ta ba un fera, nhos ta divirti, bu da un Ten omi ki nen flor ka da ti oji. Ara pa N ka fla pa rapaz ka xatia, nen flor ka da ti oji. Ten omi ki ti oji ka fla se mudjer pa e da pa e purmenta furu. Bo ta ntende? Ma amanti pa fala sa minis ki sta la Kau Verdi ta pobu dintu furu ta dintu boka. Dja N sai, dja N sai, e kumesa sta, dja N sai. Bon, nhos fika dretu, nhos tudu ki sta li. Deus na kurason, Deus abensua nos tudu. Nhos obi nha konsedju, nhos fasi o mesmu. Nhos pa tudu ke mudjer ki kre pa si maridu, N ta oia tudu mudjer ki kre pa si maridu fasi, nhos pode tra ke vídiu li. Nhos pode tira rapidu.